Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 11 tarík Januari 2026. Aijjar hóboror surhi. Amerika Bangladecór boithók Rohingyar mamala hól goríbor. UN or dhair aros Bormar military board ore mani noloibor. Briticor hókumotor hosúrban Mog hátiyar dóijje dhair Rohingya zulum. European Union or hókumotor hosúrban Iranor hókumotor zulum. Rohingyar acá ummid ICJ r genocide or bisar. Amerikar hókumotor toiyari Greenland loibor. Arkan Times media team or aros, Rohingya sóllogor sáte mili hókolla bafon. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar hókumotor Washington DC State Department Assistant Secretary Mister Fiolor torfóttun Bangladecór rastán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus otte Bangladecór National Security Advisor Doctor Rahman loiyóna mocora goijjé de ibár modde Amerikar hókumotor torfóttun foila bare cúrur modde Bangladec loiyóna mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ól Bormar genocide hái camp or bútore duk fatte e Rohingya ókkolore hámica modot gorí Rohingyar mamalare hól gorí za foijjonto Amerikar hókumotor Donald Trump e modot gorí zaibo de híyanor fúañti no Bangladecór bútore sóiyi democracy torof boni aiyé foijjonto Amerikare lagedde héndilla torika loiyóna Bangladecór uore modot goríbo buliyó héndilla Amerika de Bangladecór hókumot loi razi robbotor sáte elan goijjé de híyanor fúañti no Rohingyar hálotor uore ferecani de Rohingyalla lagedde héndilla insaniyotor modot beca beci gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de US Dhaka report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025 otte 26 or dormiyanor mazé decór razar president vote gorédde ibáre UN or uore ham gorédde héndilla maincór torfóttun Bormar military vote ibáre mani noloibálla de ar ibá mani lode héndilla vote no buliyó UN or de international de insaniyotor hókor dhair hañsé aros goijjé de híyanor fúañti no decóitta zimmadarore bon gorí rakí decóitta partyre hótom gorí ra military ye nize bade vote goríyona decóitta ókkolore power ot thíka rakíbolla vote ibá kanunir torof no, decóitta ókkolor azazi hók mari goijjé de héndilla vote ibáre duniyair torfóttun honó hálotor modde mani noloibálla de ar Bormar decóittar uore beca beci zulum odde mara dóra kún gora decóitta ókkolor héndilla media ókkol journalist ókkol héndilla sóiyi abasorore bon gora yián ekkán military ye beca beci zulum gorédde mabalar vote buliyó UN or dhair torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti no military vote ibár uore nozor nodibálla de military vote ibáre honó hálotor modde kanuni mani noloibálla buliyó aros goijjé. Yián óiye de Myanmar UN report. UK British hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor torfóttun foila bare cúrur modde British e Arakan State or bútore héndilla zalem military council or torika loiyóna Mog hátiyar dóijje de dhaiye Rohingyar uore koum dórmo zat forók gorí zulum gora, mara dóra, kún gora, héndilla beca beci genocide or alamot torika loiyóna zulum gorí aiyé de héndilla Mog hátiyar dóijje de dhaire foila bare cúrur modde British hókumotor torfóttun hosúr banodde ar hítarar uore duniyair torfóttun legally kanunir torof sáza di fare de héndilla torika loiyóna aros goijjé de híyanor fúañti no military council ye Rohingyare koum dórmo zat forók gorí genocide goijjé. Ehónor time modde Arakan State ore kobza goijjé de héndilla Mog hátiyar dóijje de dhaiye Rohingyar uore zulum gorí aiyér buliyó aijja British UK r hókumotor torfóttun statement or sáte elan goijjé de híyanor fúañti no ehónor time modde Arakan State or bútore Rohingyalla honó cánti azazi de Rohingya decór right fabo de héndilla ummid nái de híyanolla buli no héndilla Mog Borma mili Rohingyare eki torika loi zulum odde genocide gorédde yián duniyair torfóttun action loibálla de Rohingyare basai loibálla de Rohingya ókkole nizor decór right or sáte azazi táki faribálla buli British hókumotor torfóttun modot gorí zaibo de híyanor fúañti no Rohingyar uore zulum goijjé de ítarare sáza dibálla buliyó aros goijjé. Yián óiye de UK report. European Union or President Michel loi de European Union or Council or torfóttun Iran or hókumotor President Masoud de Iran or Supreme zimmadar Ayatollah torfóttun ehónor time or modde decóitta ókkole háite loite héndilla bazar sazar loi tiañ foicár income loi beci dukkór halotot fori giyé de yíanor fúañti. Decóittar uore Iran or hókumote zulum goredde ítarare mumikka hókumot ibáre lamaibálla de sóiyi democracy r torof boni aibálla buli decóitta ókkole horotal goredde héndilla maincór uore Iran or hókumot ibáye beca beci berahamitor sáñte zulum goredde hínore joldi bon goríbálla de maincóre kún gora, mara dóra bon gora. Ehónor time or modde 50 zon hañsé foijjonto Irani decóitta mari félaiye, 2000 or uore foijjonto Irani decóitta ókkolore ziyólor modde bon gorí rakí berahamitor sáñte zulum goredde yíanor fúañti beca beci manúic ókkol zohómor gali óiye buli yó European Union or Council or torfóttun Iran or hókumotore hosúrbon diyé de yíanor fúañti. Decóitta ókkole gulami zindigittún azad óibálla de, manúic ókkole azadir torof soli faribálla de, ehónor time or modde hókumot asé de ibáre decóitta ókkole no saá de yíanor fúañti. Mumikka sóiyi democracy r torof boni aibálla buli European Union or torfóttun Iran or hókumotore aros goijjé de yíanor fúañti. Horotal goredde héndilla manúic ókkol bon gorí ítarare eri dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de Iran yu report. Myanmar Arakan state or bútore 2017 de 2017 or age lóti cúru gorí Rohingyare genocide de kotole am zulum goijjé de héndilla military council ókkolore ziyán niki duniyar High Court Netherlands or modde asé de ziyánore ICJ, International Court of Justice or modde Rohingyar uore moddima soledde Gambia de Myanmar or hókumot loina Rohingya side or torfóttun zulum óiye de yíanore bisarore faibolla buli héndilla 12 tarik July 2026 or modde faisala fúnai zaibo de halotor uore héndilla kissú Rohingyar activist de héndilla ziín niki Rohingya side or torfóttun lawyer ókkol dóijje de ítarar torfóttu yó Rohingyar uore genocide óiye de yíanor uore sóiyi bisarore faibolla ummid de kucíc gorí zaibo buli yó héndilla ICJ lawyer or torfóttu de Rohingya activist or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Rohingya ókkolore Mog Borma miliyóne genocide zulum goijjé de héndilla mabala ibár modde Arakanor bútore Mog hátiyar dóijje de dháiyo ICJ r mabala inor modde cámil tákibo buli yó Rohingya activist or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor minister Ko Ko Hlaing de héndilla minister Doctor Thida U Thara ehónor time or modde Netherlands or modde Rohingya genocide or mabala uore héndilla defense goríbálla buli tará sófor goijjé de yíanor fúañti. Gambia de Borma loina mukabala defend goríbo de ibár modde Rohingya side or torfóttun beca beci ehónor time or modde 11 wán hañsé foijjonto dece modot gorí zaibo de yíanor fúañti. Ar side or torfóttun Bormar NUG e mabala yían NUG re dibálla de military council ore no dibálla buli ICJ r modde yó dorhás goijjé de yíanor fúañti. Ehónor time or modde Rohingyar mabalar uore beca beci ziti faribo de héndilla ummid dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de ICJ Myanmar report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun ehónor time or modde insanottú zendilla niyác zorurot, Amerikattún endilla zorurotor halotor uore zobin ekkán ehón beca beci lagiyóna zaibo buli yó President Donald Trump or hókumote elan goijjé, ziyán niki Greenland hoóde zobin yían Amerikanottú hári zar goijjé óile Amerikalla de, Amerika decóttalla de, NATOlla foijjonto perecani foóñse de héndilla halotot de yíanolla buli na. Greenland hoóde zaga yíanore loibálla buli kessú maincé hóraf hoileyó, gom hoileyó yían no saibo. Mumikka Greenland hoóde yían dorhar foredde óile kiniyóna loi zaibo buli yó President Donald Trump e elan goijjé de yíanor fúañti. Greenland hoóde yían Amerikare hefazot rakí fare de, Amerikalla mumikka nuclear dómkittu basi fare de héndilla zobin yíanolla buli na. Ehónor time modde Amerikar President Donald Trump e de asé yíanore elan gorí de ki hoilé NATO r dái ókkole mumikka hóraf ói zaibo buli hoi elan goríleyó Amerikaye NATO hoóde dái híbare beca beci fosón goré, NATOlla honó luksán no óibo. Héndilla China de Russia decóitta ókkolore yó beca beci fosón goré. Mumikka Ukraine hoóde zobin yían Amerikattú táke de óile decóttolla beca beci hefazot tákibo, ar noóile zobin yíanore Russia de Chinaye kobza gorí felaibo de héndilla ummitor sáñte, perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti. Greenland hoóde yían Amerikanolla beca beci zoruri, ar zobin yíanolla zendilla gorá fore héndilla gorí yó zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Arakan Times Media team or torfóttun dece bidece asé de Rohingya bái boinore nizor hók right azadi faibolla sóllokor sáte milibolla de Rohingyar genocide or ICJ r bisaror uore beggúne dua gorí Allar hañsé Rohingyar justice ore faibolla borosa rakí Allar hañsé dua goron beca beci zoruri. Ehónor time or modde Arakan State or halot din bodin hóraf ói aiyé de híyanor fúañti mozlum ókkol beca beci ziyolot de hospital or modde biyaram loi asé. Héndilla nizor Rohingya zatir bútore koum dormo zat forok gorer, héndilla hala ranga forok gorer, héndilla beca beci uttor doin forok gorer, héndilla beca beci group forok gorer de híyanot fura Rohingya koumolla, Rohingya zatilla luksán de gunari de faida óibo de héndilla nái de híyanolla buli nizor Arakanor zobinor hókolla, right olla, azadire faibolla sóllokor sáte miliyóna héndilla propaganda de zinor zoriya Rohingya koumor society r uore bodnam de luksán ókkol ói aiyé de héndilla mamela inottún dure táki nizor Arakanor zobinor hókor de right ore nizor wotonot wafes zai faribólla sóllokor sáte mili ham goron ehón beca beci zoruri. Camp or bútore asé de Rohingyar fuainzindore órotte ekkar elomore hásil gorí faribólla de héndilla aling hásorot naforot uttor doin fuk fosin forok no gorí beggúne Arakanor zobinor Rohingya bái boin miliyóna héndilla Arakanolla buli bafon beca beci zoruri. Héndilla ehónor time or modde sóllokor sáte miliyóna ham no gorí dile fura koumolla luksán de gunari baade héndilla honó halotor modde azadi cánti hodiyan Rohingyattu dehá no zaibo de híyanolla buli na mumikka ettefakor sáte mili ham goron zoruri. Yián óiye de Arakan Times report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.